Živio je sretan. Polako, ispočetka. Nekoć, ajde. Nekoć. Živio je sretan mali. Glasnije. Nekoć davno žili su kraji, krajca bili su jako sretni, kraj čoš i krajca među su se voljeli, stalno su si govorili, I love you, ali evo kad danas niko je moglo složiti čarobnjak, bio je kao krajca svima zabavljaju I kako su sretni, to vam se nimalo svidjelo. O ne, rastavio I krajcu I kraja, ali kraj George I krajca Mary toliko su se voljeli da su otišli cijeli svijet, da se nisu puno sreli. Kada je mako vidio George I krajca Mary puno zavno, bio je jako ljut. No se nimo svidjelo. I šta onda? I pretvojio velike planine. I onda? I začarao. I onda? To je gotova priča. To je gotova pričica. Gotova priča.